mokal philik marong tamasha nai thong va tamasha nai thong va nung wadi Kita bagi asik horke samurok tang lekha. Kabaksa bodol lenginai cikon sora yang kalang ni kali bulan opol ke orkestra teman bagai kabaksa bodol sang tabu habung sabung tuya boy samung tang lai jango Mengkai nong ni orkestar ro phai resap phainen bagai bo bodol longno kobokha. Tibrasa music group ni bodol joint songni dolano sungtumna ni banya potro khlailai kya tai sini tabo state tangmani motamodi agulai jangno omno tui sing tabo paileya sini khabaksa bodoni sini jara সদস্য tongnai rabo jotono khabaksa ke samung khlailai tonglai kya omno sini bongno sing bela bela ke kaham ni bagai সহযোগিতা khlailai sing tabo o jaga farongni patro haige phai bongno সহযোগিতা khlai tongo Mengkai norok bahirok wansok joint songni group nongno phai besuk jorti rok tong thuri kalangi manu hni norok bo mahirok khaka. Sungto bongno asa khayo sini je kali puja ni sini yongkhalang khabaksa club bo sungno tini anondo khlai kalang thangana tai sing sini lukurong no kahamka gan sabai khanare kalang na nei khakai sing bongno banda khaika Nong ni or to tabuk sak jora sing phai nu khmani to kobangma borok nu pal pal khlainai horno hor hnyai batelai tanglai tong haida. mane sini je khabaksa nei farjama bai ako bai sing jotono thangsa tongma bai sini samung khlaima bo jotono ya peri basat agugui tonglai omoni bagai no thangsa tongmani bagai Bahirok ma tong mo hike samurok. mo haike to sing agami dino kahamake agugui thangana sini thangsa tongoi thangana omo bai tongo sing abon bagai no ro pator hisabe kni tabo sokai garaka sing bongno sohojogita khanini bagai Daran mungke an bomo Gandhi de Burma kamu khade Gandhi de Pas naruh di, apa naruh di? Apa naruh di? Bulu ini, taik ke bulunya naruh di. Angkar karanya bu. Ya tahu musuh. Kan deng sih coba. Sinoro orkestra sorone nayo Deng tak aja. jotono phai beje Parang tadi balabak saya mebla. Parang mung sini parang ke cikon sora yongkhalang kami khabaksa club sinmo khabaksa bodol sinoro kali puja ni dino orkestra nai sini da joint song phai nayo norong no kaisa kobong mung sini oro phai ngai pinyan bagai yang orang kerja nak Ang bawa kino kabaksa klabo de orkestra kanyani ini samurok kaya kan mana? Nong samurok kaya kan Aja wah tahu wah tan peo sengkang no. Tabung tan peo. Ini kalau tan ini kalau dia buat Kepal de. Wah naka. Wah tu balik mah hai mang semua. tamasha nai thong va Neng warik sa maro Nini mokol feeling maro Tamas nai thong ba Tamas nai thong ba
hai ke ma nai no no tong na mu sungo mo hai ke ma nai no no tong na mu sungo nung warik siya ang maro nini mokal pilik maro tamo siya nang thong ba tamo siya nang thong ba nung warik siya ang maro